Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chers auditeurs de Radio Maria, bonsoir. Nous sommes au mois d'octobre, mois dédié à la Vierge Marie. Et comme promis, pendant tout ce mois, je vous propose des thèmes liés au rosaire. Et ce soir, nous parlerons des âmes du purgatoire et le rosaire. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. Je souhaite à tous les auditeurs d'excellentes conditions d'écoute. Les âmes du purgatoire et le rosaire. Et la parole de Dieu se trouve dans la lettre aux Colossiens, chapitre 4, verset 2. Persévérez dans la prière, veillez-y avec action de grâce. Bayaya ya luzolo, mutindu beto me kuzaba, beto nyonso beto kele na ngonda ya octobre. Ngonda yina l'Église ke na kulomba beto na kuvanda mingi kintwadi na Mama Marie na musambu ya rosaire. E bubu yayi beto ke zonzila diambu ya bilunzi ya purgatoire na rosaire. Ndinga ya Nzambi ke na Colossiens chapitre 4 verset 2. Yina Saint Paul ke na kulomba na beto, beto sala ngolo na musambu, e beto zaba mpe kuvutula matondo. Dans la foi catholique, la récitation du rosaire est considérée comme un moyen puissant et efficace pour venir en aide aux âmes du purgatoire. En vertu du principe de la communion des saints, les vivants peuvent intercéder en faveur des défunts pour accélérer leur purification et leur entrée au paradis. Beto ke na kuwa ti musambu ya rosaire ya ke différent na musambu ya chapelet. Chapelet mosi. Mais na ntangu ba ke zonza rosaire, ya kele récitation ya ba chapelet iya na méditation ya ba mystère nyonso iya yina l'Église ke lakisaka beto. Awa na ntangu beto ke na kuzonza rosaire, il s'agit de quatre chapelets médités avec les mystères joyeux, lumineux, douloureux et glorieux. Souvent beto ke confondre, ah, mu sala rosaire, nge me sala kaka chapelet mosi. Yina ke rosaire ve, yina ke kusala chapelet. Na kusala rosaire, il faut nge réciter ba chapelet iya na méditation ya ba mystère. Beto fwana kusala ngolo na kuzaba ba mystère yina. Et avec l'habitude, beto ke kuzaba yawu par cœur. La récitation du chapelet est considérée comme un moyen puissant et efficace pour venir en aide aux âmes du purgatoire. C'est peut-être le moyen le plus simple aussi. Bon, parmi les moyens les plus simples, parce que nous avons des prières indulgenciées, le Je vous salue Marie, le Notre Père, le Je crois en Dieu, yina bisambu yina beto lenda sala samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire, na kupesa bawu maboko. Mais musambu yina beto ke utiliser ke mingi, yina l'Église ke na ku recommander beto ni rosaire, c'est-à-dire kusala ba chapelet iya. Na musambu yina, samu na kintwadi ya basantu, yina ba ke bokilaka la communion des saints, lien yina ke exister entre beto moto ke tete moyo, bayina ke na boloko ya purgatoire, na bayina me kota yimeni na paradis. Nzambi zolaka ti luzolo kuvanda na kati-kati ya beto. E ni yina ke sala ti beto lenda kusambidila bampangi. Beto mu ke tete moyo, beto ke sambidila bawu, bawu mu kufwaka mpe ba ke sambidila beto. Na musambu yina beto ke na kusala samu na bawu, beto ke na kupesa bawu ngolo ya kumonter na zulu, samu na kubasika na boloko ya purgatoire. Qu'est-ce que le purgatoire ? Qu'est-ce que la purification des âmes ? Le purgatoire est un état de purification pour les âmes des défunts morts en état de grâce, mais qui doivent encore expier les conséquences des péchés commis et pour lesquels les pénitences terrestres n'ont pas été totalement accomplies. Beto ke na kuwa yinki l'Église ke bokilaka purgatoire. Purgatoire kele kisika ve, kasi ya ke étape ya purification yina bilunzi ya bayina me kufwa, sans que ba vanda na yina ba ke bokila péché mortel sur la conscience, c'est-à-dire l'état de grâce, ba me kufwa, kasi ba fwana kufuta bamfuka ya masumu yina ba salaka awa na ntoto, yina ba futaka ve, et ni yina ba ke na kufuta na boloko ya purgatoire. Ni kuna l'Église ke lombaka na beto na kusalaka réparation. Yina beto ke sumukaka, beto fwana kulomba mulemvo, beto fwana kuréparer. On répare par la souffrance, par la pénitence, par la prière assidue. Il faut penser à réparer pour réduire les dettes yina beto ke futa na purgatoire. Mais kana beto ke na kusumuka, beto ke na kulomba mulemvo, nous allons à la confession, le prêtre nous donne l'absolution. Nos péchés sont pardonnés, mais nous ne devons pas oublier qu'il y a la dette, c'est-à-dire les conséquences des péchés commis, yina beto fwana kuréparer, c'est-à-dire beto fwana kufuta bamfuka yina. Kana beto me kufuta yawu ve awa, beto ke futa yawu na purgatoire, et kuna ya ke lutilaka mpasi mingi. Quel est le rôle des vivants ? Les âmes du purgatoire ne peuvent plus rien par elles-mêmes. Elles sont dépendantes des prières et des sacrifices des vivants pour obtenir la miséricorde de Dieu. Ntangu nyonso beto ke zonza yawu awa. Kilunzi ya purgatoire lenda kusala diaka ata kima samu na yandi mosi. Yandi ke na kucompter na misambu yina bayina ke tete moyo ke sala samu na kubasisa yandi na boloko ya purgatoire. Ni misambu ya bayina ke moyo ke bondilaka kiadi ya Nzambi samu na bayina me kufwa. Bayina me kufwa ba lenda kulomba diaka mulemvo na Nzambi ve. Parce que le temps de la miséricorde est passé. À la mort commence le temps de la justice divine. Ntangu ya kufuta masumu. Ntangu ya kufuta bamfuka ya masumu yina beto lombilaka mulemvo. Kasi kilunzi lenda kulomba diaka mulemvo ve ya masumu ya yandi, kana yandi me kota na boloko ya purgatoire. Ni bayina ke tete awa na ntoto ke na muswa ya kulombila yandi mulemvo yina ya kubondila kiadi ya Nzambi samu na kubasisa bawu to na kudiminuer mpasi yina ya boloko ya purgatoire. Et le rosaire est considéré comme un outil d'intercession. Le rosaire, par ses prières et sa méditation sur la passion du Christ, est une dévotion privilégiée pour les âmes du purgatoire. Parmi misambu nyonso yina bayina ke tete moyo lenda sala samu na bilunzi ya purgatoire, rosaire ke manquer ke ve. L'Église ke demander ke beto na kusala rosaire, samu ti beto ke méditer luzingu ya Christ awa na ntoto, et surtout mpasi yina yandi talaka. Ni na mpasi yina ya Christ, beto muntu ke tete moyo ke bonzila kiadi ya Tata Nzambi samu na bilunzi ya bampangi ya beto yina me bika luzingu ya ntoto yayi. Bayaya, na manima ya nzimbu yayi beto ke zaba kulanda émission ya beto. Ô Marie, Mère du Rosaire, guide nos pas vers ton Fils Jésus. Dans nos prières, sois notre lumière, conduis nos cœurs à l'amour de Dieu. Nous déposons nos vies entre tes mains. Toi qui portes nos cris et nos joies, dans ton silence, tu nous enseignes à méditer la parole de ton Fils. Ô Marie, Mère du Rosaire, guide nos pas vers ton Fils Jésus. Dans nos prières, sois notre lumière, conduis nos cœurs à l'amour de Dieu. Chers auditeurs, vous êtes à l'écoute de l'émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons des âmes du purgatoire et le rosaire. Je disais tout à l'heure que le rosaire est considéré comme outil d'intercession. Le rosaire, par ses prières et sa méditation sur la passion du Christ, est une dévotion privilégiée pour les âmes du purgatoire. Et par sa facilité, nous ne devons pas négliger cette prière, le rosaire, la récitation du rosaire, la prière du rosaire en faveur des âmes du purgatoire. Ya ke mpasi mingi ve, kana luzolo kele na bilunzi ya bampangi yina me kwenda, beto ke kuzwa ngolo na ntangu ya kusala ba chapelet iya samu na bawu. Ya ke kidimbu ya luzolo samu na bampangi. Kana luzolo ikele, beto ke kuzwa le temps ya kusambila. Beto ke vanda disposé na kusala ba exercices yina beto lenda samu na kuvukisa bampangi, samu na kudiminuer bampasi ya bawu. À partir du moment yina beto me zaba ti na bampasi yina ba ke na kubwabana, kaka ni musambu ya beto lenda kusoulager bawu. Na ba messe yina ba ke na kucélébrer na ntoto ya muvimba. Mais beto fwana kusala ngolo na kuzimbanaka bawu ve, na kupenser que na bawu na musambu ya rosaire, surtout na ntangu yayi, yayi ni ngonda ya rosaire. Bayina ke lendaka ve kusala rosaire, kana ntangu ikele beto sala ngolo samu na kuvukisa bilunzi ya bampangi. Et à travers le rosaire, nous voyons l'intercession mariale. La Vierge Marie, à qui le rosaire est adressé, est vue comme toute puissante pour délivrer les âmes du purgatoire. En récitant cette prière, on lui demande d'intercéder en faveur des défunts les plus chers pour les conduire à la couronne céleste. Musambu ya rosaire, beto ke salaka yawu kintwadi na Mama Marie. Et l'Église ke na kulakisa beto ti Mama Marie ke na ngolo ya kulunga samu na kuintercéder, na kulombila bilunzi ya purgatoire à travers chapelet ya rosaire. Na yina beto ke sala musambu ya rosaire, beto ke na kulomba na Mama Marie, yandi kuzonzila bampangi ya beto, makanda ya beto, bandiku ya beto, yina beto zolaka, mais yina Nzambi me bokila na sika ya yandi. Ini na musambu yina Mama Marie ke kukotisa bawu malembe malembe na inzo ya Tata to paradis. Nous avons aussi la méditation sur la Passion. La méditation des mystères du rosaire, en particulier les mystères douloureux, est offerte pour soulager les âmes qui souffrent en purgatoire, en union avec les souffrances du Christ. Ya zola kuzonza ti, na ntangu yina beto ke na kuméditer ba mystères ya mpasi ya Christ, mpasi yina talaka na nzila ya Calvaire, beto ke na kukota na mpasi yina samu na kupesa yawu dikabu yina ke vukisa, yina ke sadisa bilunzi ya purgatoire. À travers mpasi yina ya Christ, beto ke na kutala mpe mpasi ya bampangi yina ke na kudila na purgatoire. Ni kuna beto ke tala importance ya rosaire, méditation ya ba mystères, surtout les mystères douloureux, samu na kuaccompagner bilunzi ya bampangi ya beto yina ke na kudila na purgatoire. Enfin, il y a le renforcement du lien spirituel. Prier pour les personnes décédées renforce le lien spirituel avec elles et avec l'Église tout entière, qu'elle soit sur terre, au purgatoire ou au paradis. Le renforcement du lien spirituel. Lorsque nous avons l'habitude de prier pour nos défunts, cela nous donne l'impression qu'ils sont toujours là avec nous, que nous ne les avons pas oubliés. Leur souvenir reste présent à notre mémoire. Et la douleur de la séparation paraît moindre, moins grande que lorsqu'on a oublié, lorsqu'on ne pense pas à prier. Par la prière, nous avons une sorte de consolation parce que nous sommes conscients du bien que nous sommes en train de leur faire à travers notre prière, à travers les messes que nous demandons pour eux. Na renforcement ya lien spirituel yayi, ba ke na kuzonza na beto ti, na ntangu yina beto ke sambidila bilunzi ya bampangi ya beto yina kwendaka, ya kele comme si beto ke toujours kintwadi. Mais en fait, nous sommes toujours unis par la communion des saints. Mais il faut en avoir conscience. C'est pas parce que mpangi me kwenda que yandi ke exister diaka ve samu na nge, que lien yina vandaka entre beno ke na kuexister diaka ve. On nous dit que la mort ne tue pas l'amour. La mort ne tue pas l'amour. Muntu yina nge zolaka, ata Nzambi me kukatula yandi awa na ntoto, nge ke continuer kuzola yandi à travers misambu, ba sacrifice nge ke sala samu na kilunzi ya yandi. Ce n'est pas parce que mpangi me kwenda que lien ya beno na yandi imeni. Le lien continue. Nge ke na kutala diaka yandi ve, mais yandi ke toujours kintwadi na nge. Et souvent, pour ne pas dire dans la majorité des cas, ba ke na kuvingila misambu ya beto. Mais beto ke zimbanaka bawu. Comme si na yina beto kwenda bika na cimetière, mambu me manisa, kisalu ya beto me manisa. Mais en tant que chrétiens, nous devons les accompagner pendant leur purification en purgatoire. Nous les accompagnons par nos prières, mais surtout par les messes que nous demandons pour eux. Ya ke kisalu ya nene ya accompagnement beto ke salaka na yina beto ke sambilaka bilunzi ya purgatoire. Ya ke kisalu ou dévotion yina l'Église ke na kulakisa beto, ke na kurecommander beto, pas seulement pour ceux qui sont dans Montligeon ou Suffrage, mais pour tout catholique, parce que ça fait partie des doctrines de notre Église. La dévotion pour les âmes du purgatoire, ya ke na kuconcerner beto nyonso, même bayina me kota ve na dibundu ya Suffrage to ya Montligeon. Samu ti beto nyonso ke kintwadi na bampangi dans le cadre de la communion des saints. Beto nyonso ke kintwadi. Bubu yayi kana beto ke na kuzimbana bawu, mbasi na manima ya lufwa ya beto, bayina ke bikana mpe ke zimbana beto. Ni Nzambi muntu me zonza mutindu yina, ya ke loi ya Nzambi, musiku ya Nzambi. Mutindu nge ke traiter bampangi, ni mutindu yina mpe ba ke zaba kutraiter nge. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu avant beto kota na dernière partie ya émission ya beto. Avec ton rosaire, douce Vierge Marie, nous avançons vers Jésus ton Fils. Dans chaque Je vous salue, nous trouvons la paix de Dieu. Nous trouvons la paix de Dieu. Main dans la main, nous prions ensemble. Tes Ave montent comme un chant d'amour. Par toi, nos cœurs deviennent dociles et nos vies s'ouvrent à ton Fils Sauveur. Avec ton rosaire, douce Vierge Marie, nous avançons vers Jésus ton Fils. Dans chaque Je vous salue, nous trouvons la paix de Dieu. Nous trouvons la paix de Dieu. Chers frères et sœurs, nous allons parler des pratiques liées au rosaire pour les défunts. Beto ke se demander ke wapi mutindu beto lenda sambidila bilunzi ya purgatoire, yinki beto lenda kusala. Ni yau yina na émission yayi beto ke insister ke na yina beto lenda kupesa beno samu na kuzaba wapi mutindu kusambidila bilunzi ya purgatoire. Yina beto mosi ke longoka yau, beto lakisa yau mpe na babana ya beto, samu ti ni bau na manima ya beto, na manima ya lufwa ya beto, fwana kusambidila beto, kana ba continuer na l'Église catholique. Ni yau yina, kana beto ke na habitude ya kusambilaka na kati ya diziku, na kati ya dikanda, bana mpe ke zaba kuretenir wapi misambu yina beto ke salaka. Les enfants apprennent facilement, ils assimilent, ils imitent. Mais kana beto me lakisa bau ve wapi mutindu ba ke sambidilaka bilunzi ya purgatoire, ya ke zaba kutalisa beto mpasi na manima ya lufwa ya beto. Kana beto me lakisa bau ve yayi beto ke tete moyo, na manima ya lufwa ya beto ba ke zaba ve kunata beto na musambu. Ni yina beto ke na kuzonzila na ntangu yayi, les pratiques liées au rosaire pour les défunts. Parce que beto me zaba prière ya rosaire, mais il y a aussi le rosaire pour les défunts. Il y a des chapelets qui existent, des prières qui existent pour le soulagement des âmes du purgatoire. Nous avons en premier lieu le rosaire pour les défunts. Il existe des manières spécifiques de réciter le rosaire pour les défunts, comme la récitation du psaume 129, De Profundis, yina beto ke réciter ke na kubanda to na kusukisa chapelet ya ba défunts, mais nous pouvons aussi réciter ce psaume sans le chapelet, parce qu'il fait partie des prières indulgentielles, c'est-à-dire ba prière yina ke na ba grâce mingi yina nge ke gagner kana nge ke na kuréciter yau samu na bilunzi ya purgatoire. Mais nge fwana kuvanda na intention ya kugagner indulgence, c'est-à-dire que nge me zaba. Il suffit pas de réciter, mais faut nge zaba ti à travers musambu yayi mu lenda kugagner indulgence, et nge ke lomba indulgence yina nge ke appliquer yau na ba âmes du purgatoire, c'est-à-dire musambu yayi mu ke na kusala. Ba grâce yina ke lié na yau, c'est l'Église muntu ke pesaka ba indulgence. Ba grâce yina ke lié na musambu yayi, mu ke zaba kupesa yau dikabu samu na kilunzi ya un tel, to samu na bilunzi ya purgatoire nyonso. Ni kuna ba ke na kuzonza na beto la prière du psaume 129 ou De Profundis, ou la méditation sur la mort du Christ en parallèle de la mort du défunt. Na psaume yayi 129, kana nge me kuméditer yawu mbote, nge ke kubakula ti ni kilunzi ya purgatoire ke na kuzonza, yandi ke na kulomba, mu ke na kati ya dibulu. Mfumu Nzambi kuwa maniongo ya munu. Kana nge tala masumu ya beto, ata muntu ke vuka. Parce que yandi me zaba ti yandi ke na kutala mpasi yina samu na masumu ya yandi. E yandi ke na kulomba na Nzambi, yandi kusadisa yandi, yandi kuwa bidilu ya yandi. La méditation du psaume 129. Nous avons aussi les intentions particulières. C'est-à-dire qu'il est possible d'offrir la récitation d'un rosaire ou d'un chapelet, en particulier pour une personne décédée ou pour l'ensemble des âmes du purgatoire. Intention particulière, nge ke sala chapelet mosi, to nge ke sala les quatre chapelets yina ke na kureprésenter rosaire ya muvimba, samu na kilunzi ya muntu mosi, to samu na bilunzi nyonso ya purgatoire. Quand on veut prier pour une personne particulière, par exemple, mu ke zola sambidila kilunzi ya koko ya munu, chapelet yina mu ke pesa yawu dikabu samu na kilunzi ya koko ya munu. Mais mu lenda sala aussi ti chapelet yayi mfumu ke na kusala samu na bilunzi yina ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire. Mais il nous est conseillé d'utiliser les deux méthodes. Kusambidila kilunzi de façon particulière, kilunzi ya un tel. Par exemple, na moment yina ba me annoncer nge lufwa ya un tel, kota na musambu, sadila yandi chapelet to rosaire. Ou nge ke na ba manifestation ya ba âmes du purgatoire, kilunzi me kwiza lomba nge musambu, nata yandi na musambu, sadila yandi chapelet, to sadila yandi rosaire. C'est ce qu'on appelle les intentions particulières. Nge ke sala chapelet particulièrement pour l'âme de ou pour l'ensemble des âmes du purgatoire. Ya tatu, c'est le chapelet spécifique. Il existe également des chapelets dédiés aux âmes du purgatoire, parfois avec des grains de couleurs différentes pour symboliser le processus de purification. Na suffrage, par exemple, beto ke na chapelet ba ke bokila le chapelet des défunts, yina ke kaka na quatre dizaines. Yandi ke ve na cinq dizaines mutindu chapelet ya rosaire, mais yandi ke na quatre dizaines, yina ke sala 40 grains. Ya ke yinda ve, ya ke kwani nkufi na bamisambi beto ke sala ya Doux Cœur de Marie, mais ni luzolo fwana kuguider beto. Kana luzolo ikele, beto ke tala yinda ya musambu ve, mais beto ke tula luzolo na mantwala, samu ti beto ke conscient ti musambu yayi mu ke na kusala, mpangi ya munu yina ke na boloko ya purgatoire ke na kutala mbote samu na yawu. Rappelons-nous l'émission de la semaine dernière, lorsque la sainte récitait le chapelet, à chaque Ave Maria, elle voyait un jet d'eau tomber de haut en bas pour éteindre les flammes du purgatoire. Beto si beto lenda garder na nitu ya beto représentation yina. Chaque fois que mu ke na sala Doux Cœur de Marie, chaque fois que mu ke na sala Mbote Maria, na chapelet yina mu ke na kusala samu na bilunzi ya purgatoire, to samu na kilunzi mosi ya purgatoire, que Nzambi, chaque fois mu ke réciter musambu yina, Je vous salue Marie, Nzambi ke na kubwisa goutte ya maza samu na kufwa tiya yina ke na kuyoka yandi na boloko ya purgatoire. Ya ke kidimbu ya luzolo, bayaya, samu na bampangi yina me kwenda. Beto zolaka bawu na ntangu yina ba vandaka awa na ntoto. Ba me bika ntoto yayi, mais beto lenda kuzimbana bawu ve, beto fwana kucontinuer na kuzola bawu. Et enfin, l'effet positif mutuel. Selon l'enseignement catholique, Nos prières peuvent non seulement aider les âmes du purgatoire, mais aussi rendre leur intercession plus efficace en notre faveur. On parle d'effet positif mutuel, c'est-à-dire que chacun gagne quelque chose. Nge muntu ke na kusala musambu, na yandi muntu yina ba ke na kusadila musambu. Beno nyonso zole ke gagnant na kati kuna. L'Église catholique ke na kuzona beto ti misambu yina beto ke salaka samu na bilunzi ya purgatoire, ya ke pesa bawu ngolo ya kumonter, ya ke diminuer bampasi ya bawu. Kasi ya ke salaka mpe ti musambu ya bawu samu na beto, c'est-à-dire na yina ba ke zonzila beto na sika ya Nzambi, musambu yina Nzambi kundima yawu. Ni musambu yina beto ke sala samu na bawu, muntu ke pesa bawu ngolo ya kuvanda banzonzi ya beto na sika ya Tata. Et beto me zaba ti, à travers les enseignements de l'Église catholique, que leur intercession n'attend pas leur entrée au paradis, mais déjà en purgatoire, elles sont capables d'intercéder en faveur des défunts. Et tout cela entre dans le cadre de la communion des saints. Bayaya ya luzolo, émission ya beto ya bubu yayi, yina beto me zonzila mfunu ya musambu ya rosaire, surtout que beto kele na ngonda ya octobre, émission ya beto me manisa. J'espère que na mwa ndambu yina mu me kabula beno na nkokila yayi, bayina zabaka ve wapi mutindu ba ke salaka chapelet to rosaire samu na bilunzi ya purgatoire, ba me kulongoka, et ba ke zaba mpe kusadila yawu samu na mbote ya beto nyonso. Beto muntu ke tete moyo, mpe na bampangi ya beto yina me bika luzingu ya ntoto yayi. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Bwelasa, na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain. Matondo na beno nyonso me kulanda munu. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel, et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.